Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ก็ขอเจริญพรโยมป้าโยมพี่ที่อยู่ที่วัด แล้วก็ที่อยู่ในซูมทุกท่านเลยนะ 各位大家好，係九龍佛新寺，係 Zoom 裏邊大家你好啦。 ก็有早晨，早晨 ก็ ของพี่ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าซูมวัดพระธรรมกายเกาลูนในวันนี้ ก็วันนี้ก็จะเป็นเทศกาลเชงเม้ง ว่าก็อุทิศบำเพ็ญกุศล อุทิศให้กับบรรพบุรุษของเรา ก็เป็นวันที่ 3 今日係第三日，我哋又做嗰個迴向嘅儀式，做功德迴向俾我哋祖先、親戚、朋友以及到所有嘅眾生。喺嗰個清明節有7日之內，個首先，龍พี่請大家我哋有念經，念寶石經、慈悲經同埋 Dhammacakkappavattana สูตร先。跟住念完經之後，我哋又求五戒經，跟住就做迴向嘅儀式。 ก็ลำดับต่อไป หลวงพี่ก็ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกๆท่านนะ เดี๋ยวเราตั้งใจสวดมนต์บทรัตนสูตร บทกรณียเมตตสูตร แล้วก็บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พอสวดมนต์เสร็จแล้ว เราก็จะได้อาราธนาศีล แล้วก็บำเพ็ญกุศล ฟังพระสวดธรรมนิยาม บำเพ็ญกุศลให้กับหมู่ญาติเป็นที่รักของเรา วันนี้ก็เป็นวันพระนะ วันพระใหญ่ 今日係大佛日嘅，ก็請大家專心啦。 好，OK，OK。請大家等一陣啦，有善信上嚟，有上供養，跟住就落去做嘢。請，請先生可以坐凳就舒服啲，請坐凳，坐凳舒服啲。好，係啦，係啦，係啦，舒服啲啦。 ก็ขอเชิญญาติโยมทุกๆ ท่านนะ เดี๋ยวเราตั้งใจสวดมนต์กันนะ พอดี 剛剛頭先咧有善信有供養，跟住佢就會落去做嘢嘅，跟住就俾佢做供養先。 ก็ Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni bhūtāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni. Kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. ครับ เดี๋ยวเราสวดบทธรรมจักรกันเลยนะ ก็請大家我哋有念ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะ 請大家打開嗰本書，有去ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร。 Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena Jitena na sevitabbā, yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi Rāgo udapādi idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā munā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ก็ขออนุโมทนาบุญ，ก็同大家隨喜功德啦。跟住我哋又求五戒經，ก็เดี๋ยวเราอาราธนาศีลในวันพระกันนะ。接下來要請大家求五戒。 接落嚟係求五戒經，請各位善信跪膝合十。智者們說，戒是諸善之基礎，諸善之源頭，更是諸法之主。凡持戒者，心靈淨化咗，就會戒惡行，令心情愉快、開朗、舒暢、清新，就可以走向涅槃之路。所以，請各位專心一齊誦念求五戒經。 ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนา อาราธนาศีลห้า เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. กราบ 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 接落嚟係真團眾念《ธรรมนิยาม經》超度迴向功德俾祖先及眾生。邀請大家聽真團眾念《ธรรมนิยาม經》。 ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ 正人丙滿70日，嗰個黃佐新，ก็請黃人丙，正人丙嘅親戚有曾翠玲，有周一晨，跟住正人丙嘅家人有專心有迴向功德啦，同埋今日係有佛日，都請大家專心迴向功德俾我哋祖先。 ก็คารวะหลวงพี่ลาภินนะครับ แล้วก็คารวะน้องๆ พระมหาทุกๆ รูป กราบนิมนต์สวดธรรมนิยาม บำเพ็ญกุศล อุทิศส่วนกุศลให้กับญาติโยมทุกท่าน บำเพ็ญกุศลอุทิศส่วนให้กับหมู่ญาติเป็นที่รักนะครับ หลวงพี่ใช้ไมค์หลวงพี่เป็นตัวหลักนะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yathābhiselā vipulā nabhaṃ āhacca pabbatā samantā anupariyeyyuṃ nibbuttentā catuddisā evaṃ jarā ca maccu ca adhivattanti pāṇino. Khattiye brāhmaṇe vesse sudde caṇḍālapukkuse na kiñci parivajjeti sabbamevābhimattati. Na tattha hatthīnaṃ bhūmi na rathānaṃ na pattiyā na jātimantāyuddhena sakkā jetuṃ dhanena vā. Tasmā hi paṇḍito poso sampassaṃ atthamattano buddhe dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhaṃ ni nivesaye. Yo dhammacārī kāyena vācāya uda cetasā, idheva naṃ pasaṃsanti, pecca sagge pamodati. Yassa saddhā tathāgate acalā supatiṭṭhitā, sīlañca yassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ, saṅghe pasādo yassatthi ujubhūtañca dassanaṃ, adaliddodhitaṃ āhu amoghaṃ tassa jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca pasādaṃ dhammadassanaṃ, anuyuñjetha medhāvī saraṃ buddhāna sāsananti. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. ขอเรียนเชิญญาติโยม โยมป้าโยมพี่ทุกท่านทอดผ้าบังสุกุลนะ ก็喺Zoom入邊都請大家有專心啦，有一齊供ผ้าបង្សុកូល，為我哋有回向功德俾祖先、親戚朋友以及到所有嘅眾生啦。 ก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่าน เดี๋ยวในขณะที่หลวงพี่พิจารณาผ้าบังสุกุล ก็ให้เรานึกน้อมใจอุทิศ นึกถึงบุญ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติเป็นที่รักของเรานะ ให้หลวงพี่จิบสาวผ้าบังสุกุล嘅時候，都請大家憶念我哋做咗嘅功德，跟住將所有嘅功德慈悲心回向分享俾我哋祖先、父母親、親戚朋友以及到所有嘅眾生啦。Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. ก็เดี๋ยวเราจะได้ถวายภัตตาหารนะ แต่供養午膳給日眾辦ก็ 接落嚟係供養乜特噶膳食及日用品儀式。佛陀講過，善人通常會把上好的飯餸同水供養卓越的梵行者，為自己種下大福田。布施者因此善心獲得五種功德。第一功德，生命益壽延年；第二功德，膚色容光煥發；第三功德，心廣善義；第四功德，全身充滿力量；第五功德，滿懷智慧。善人智者們皆知，功德係我哋唯一的依靠，冇乜嘢依靠比得上功德。今日恭請咗三位大德，巴利文九龍法山寺大德，中文余碧蓮大德，泰文曾任炳、曾翠玲大德，帶領大家一齊誦念供養乜特噶膳食及日用品詞。 ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัปปุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำที่สะอาดปราณีต ตามการสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการ แก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละและปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำถวายมตกภัตตาหาร โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante. Imāni mayaṃ bhante. Matakabhattāni. Matakabhattāni. Saparivārāni. Saparivārāni. Bhikkhusaṅghassa. Bhikkhusaṅghassa. Oṇojayāma. Oṇojayāma. Sādhu no bhante. Sādhu no bhante. Bhikkhusaṅgho. Bhikkhusaṅgho. Imāni. Imāni. Matakabhattāni. Matakabhattāni. Saparivārāni. Saparivārāni. Paṭiggaṇhātu. Paṭiggaṇhātu. Amhākañceva. Amhākañceva. Mātāpitu. Mātāpitu. Ādīnañca. Ādīnañca. Ñātakānaṃ. Ñātakānaṃ. Kālakatānaṃ. Kālakatānaṃ. Dīgharattaṃ. Dīgharattaṃ. Hitāya. Hitāya. Sukhāya. Sukhāya. Nibbānāya ca. Nibbānāya ca. 尊敬的僧團， 尊敬的僧團， 我們願意膳食， 我們願意膳食， 以及供養品， 以及供養品， 虔誠供養， 虔誠供養， 比丘僧眾， 比丘僧眾， 為了我們， 為了我們， 永久的幸福， 永久的幸福， 和功德利益， 和功德利益， 以及證入涅槃， 以及證入涅槃。 懇請比丘僧眾， 懇請比丘僧眾， 接受我們， 接受我們 的膳食， 的膳食， 及供養品， 及供養品。 ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย มตกภัตตาหาร มตกภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ จงรับ มตกภัตตาหาร มตกภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น มีบิดามารดาเป็นต้น ผู้ล่วงลับไปแล้ว ผู้ล่วงลับไปแล้ว ตลอดกาลนานเทอญ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ จ้ะ ก็ขอเชิญถวาย ก็請余碧蓮啦，請曾翠玲啊，曾仁炳，ก็同埋家人一齊供啦。ก็大家喺Zoom入邊都揚心嚟到嗰度佛身寺一齊供養物品啦。เชิญจ้ะโยมพี่ อ้าว โมทนาจ้า ให้สุขทั้งกาย ให้สุขทั้งใจนะ 身體健康，心想事成，萬事如意，事事順利，合家平安。 อ้าว โยมพี่ โมทนาจ้า ให้สุขทั้งกาย ให้สุขทั้งใจนะ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข คิดนึกปรารถนาสิ่งประการใดก็ให้สำเร็จทุกๆประการนะ อ่ะ เชิญจ้ะป้า สาธุ อนุโมทนาบุญนะ ให้สุขทั้งกาย ให้สุขทั้งใจ คิดนึกปรารถนาสิ่งประการใดก็ให้สำเร็จทุกๆประการนะ ไม่เป็นไรจ้ะ สาธุ อนุโมทนานะ ช่วยเฮกงตักนะ ก็คารวะหลวงพี่ลาภินนะครับผม แล้วก็คารวะน้องๆ พระมหาทุกๆ รูปที่ได้ร่วมเจริญ ร่วมสวดพระพุทธมนต์ ก็ให้โยมญาติเป็นเนื้อนาบุญของญาติโยม ญาติโยมบำเพ็ญกุศลอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติในวาระโอกาสเชงเม้งฮะ แล้วก็ขอเจริญพรโยมป้าโยมพี่ทุกๆ ท่านที่อยู่ที่วัด แล้วก็ที่อยู่ในซูมนะครับ ก็各位大家好，喺九龍佛山寺喺Zoom裏邊，大家你好นะ ก็ลำดับต่อไปหลวงพี่ก็จะขอเรียนเชิญญาติโยมทุกๆ ท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพ ผู้มีบุญทุกๆ ท่านที่ได้ถวายภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพล ประจำวันศุกร์นี้ แล้วก็ที่ร่วมอนุโมทนาบุญมาในทุกๆ ท่านด้วยครับ ก็ลำดับต่อไป 跟住接下來，龍พี่請大家啦，又同每一位嘅大德，又供養早餐、午餐。喺星期五，包括大家有隨意一齊供養，同埋大家有呢排有清明節嘅日子，7日之內有做功德迴向俾我哋祖先、親戚、朋友以及到所有嘅眾生，同埋今日都有滿7日有曾仁炳往咗生，個曾仁炳嘅家人有做功德迴向俾佢，個ถวายภัตตาหารเช้านะ 供養早餐 ก็จะมีโยมป้าสมจิต วงศ์สืบ โยมป้าสมฤดี การสาร ฮับก้า โยมพี่ประภาพร แซ่ชัว ฮับก้า โยมพี่แดง เพลินจิต คูณศรี ฮับก้า ก็請大家互相隨喜功德นะ สาธุ แล้วก็ถวายภัตตาหารเพล 供養午餐以及日用品 ก็จะมีโยมพี่มนตรี เพียงตา โยมพี่เตือนใจ เนือนธานี โยมป้าแอนนา อเนกนวล โยมพี่หว่อง พันพันนะครับ DMCYT กลุ่มกัลยาณมิตรธรรมชัยโยธิน หมู่เย้าไหวไต่ตัก DMCK กลุ่มกัลยาณมิตรเคด้า หมู่เย้าไหวไต่ตัก โยมน้าจันทนา แซ่แต้ โยมพี่สมปอง ราตรี น้ำใส แอตตาซิล วิกเตอร์ โค มาร์ติน ล็อก โยมป้าสมจิต วงศ์สืบเนี่ย ก็โยมป้าเชย สุคนธ์ สุนทรนนท์ โยมพี่แดง เพลินจิต คูณศรี ฮับก้า โยมพี่นวม ปัทมา คำสง โยมป้าเปียก บัวสวรรค์ สุนทรนนท์ With Love from Hong Kong ออย สินหัง ทุนไทย หมู่เย้าไหวไต่ตัก โยมพี่นิตยา ฉัน โยมพี่สมปอง ราตรี น้ำใส จอฮอ กลุ่มกัลยาณมิตรจอฮอ หมู่เย้าไหวไต่ตัก 余家希 不結晶 ฮับก้า ฉันไว 余家อ้อน ฮับก้า โยมพี่พัชรินทร์ วรรณภา จักรชัย ฮอ โยมพี่ปุ่น 同埋家人有一齊供養，包括大家有隨意一齊供養，ก็請大家我哋互相隨喜功德啦，สาธุ。今日係第3日，我哋有做迴向嘅儀式，係清明節嘅日子。清明節嘅日子，有三位大德帶領大家念供養詞。 ก็ภาษาบาลี ปาลิ文 โยมพี่ 黃頻頻 นะครับ 跟住廣東話 ภาษาจีน กวางตุ้ง ก็ 余碧蓮 嚟自กลุ่มกัลยาณมิตรธรรมชัยโยธิน นะจ๊ะ แล้วก็嚟自กลุ่มกัลยาณมิตร จห. ภาษาไทย ไทย文 ก็ 曾仁炳 ก็ 曾翠玲 代表供養啊，ก็請大家同三位大德帶領大家念供養詞隨喜功德นะ สาธุ ก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆ ท่าน ก็ทุกๆ วันเราก็จะเห็นหน้ากันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณก็หลวงพี่ลาวินด้วยนะครับ แล้วก็น้องๆ พระมหาเถร 感恩僧團ครับ 每一位嘅師傅有慈悲同俾大家有福田，有一齊念經，做迴向嘅儀式，ก็ขอบพระคุณนะครับ ทุกๆ รูปครับผม แล้วก็我哋每一日都有見面，有一齊互相鼓勵，ก็ทุกๆ วันเราก็จะเห็นหน้ากัน เราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็วาระโอกาสนี้ก็เป็นวาระโอกาสสำคัญ และก็โอกาสดีที่เราได้ทำบุญร่วมกันนะครับ ก็คืออุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติเป็นที่รักของเราในเทศกาลวันเชงเม้งฮะ เทศกาลวันเชงเม้ง วันจริงก็เป็นวันที่ 5 นะครับ ก็วันนี้อย่างพี่โนดี ก้าโปก็ขึ้นมาที่วัดด้วยนะ และอีกส่วนหนึ่งก็ไปซื้อผลไม้เพื่อเตรียมบูชาข้าวพระวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็จะมี每一日都有見面啦，ก็九龍佛新寺每一位嘅善信，香港佛新寺每一位嘅善信啦，係嚟自馬來西亞 DMCYT กลุ่มกัลยาณมิตรธรรมชัยโยธิน 每一位大德 DMCK กลุ่มกัลยาณมิตรเคดา 每一位大德 จห. กลุ่มกัลยาณมิตร จห. 每一位大德係砂拉越係馬六甲ก็有一齊供養，跟住 With Love from Hong Kong 愛善行團體每一位大德係新加坡法性師傅嘅弟子，有 Janice 陳，有 Michelle Ho，Michelle Ho ก็同埋團體นะครับ ก็跟住有喺吉隆坡哈，雲呢調同埋佛友，跟住有上海，喺上海作國內ก็โยมพี่เอ อรพันธ์ เลี้ยง 喺馬來西亞都有 Power Group นะฮะ กลุ่มกัลยาณมิตร Power Group 每一位嘅大德啊，每一位嘅大德，跟住喺日本ก็โยมพี่จิรนา 泰國ก็โยมพี่โยมป้า สะดวก方便都入嚟九龍佛新寺 ซุม一齊供養，跟住喺好遠嘅地方ก็โยมพี่ปุณทองอิน 喺ออสเตรเลีย 喺นอร์เวย์ สวีเดน ก็โยมพี่นัท โยมพี่ดวง โยมป้าหนูแดง 喺丹麥ก็มีโยมน้ำมณีนะครับ เจอหน้ากันทุกวันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็喺台灣ก็李先生，請大家我哋互相隨喜功德นะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆ ท่าน ก็今日都係第三日，跟住有呢個禮拜咧都有通知大家先，有同大家分享啦。我哋呢個禮拜咧，淨係有會供法會喺4月份，我哋第一個星期日啊，第一個星期日我哋有會供法會，所以呢，喺上晝11點呢個迴向嘅儀式，我哋就換嘅時間係嗰個晏晝3點啊，3點半嘅時間，我哋就做呢個迴向嘅儀式，係清明節，所以請大家有抽時間啊參加啊呢個做迴向嘅儀式，係清明節呢個日子啦。呢個係星期日嘅流程，係嗰個我哋做功德有修行啦。ก็大家呢個係第三日啦，หลวงพี่都同大家隨喜功德นะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆ ท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่สามที่เราบำเพ็ญกุศลอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติเป็นที่รักของเรา แล้วก็จะมีหลวงพี่ท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญ มาร่วมสวดมนต์ จะสวดพระพุทธมนต์นะ อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติเป็นที่รักของเรา ก็ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ อ๋อ呢個係好耐冇見，都想見面啊！鄧龍飛嚟到，鄧龍飛去嗰個馬來西亞又見面啦，都有鄧天蓮入嚟，鄧天蓮同鄧天蓮團體啊，個龍飛都未送嗰個紀念品俾你啊，都想送紀念品，係嗰個親手送紀念品俾嗰個鄧天蓮啊，個做嗰個大功德主喺上次供養功德衣嘅支持九龍佛山寺弘揚佛法，祝福為名，龍飛都係希望可以去到嗰個九龍佛山寺就送呢個紀念品啦。個歡迎歡迎大家啦，龍飛九龍佛山寺代表九龍佛山寺歡迎大家，個龍飛เป็นตัวแทนของวัดพระธรรมกายเกาลูน ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ ในซูมตอนนี้ก็ประมาณสัก 80 กว่าท่านนะ 80 กว่าท่าน 喺ซูม入邊都80幾位嘅大德，個歡迎大家啦。我哋龍飛未冇睇晒嗰個成個畫面，有邊位龍飛冇打招呼嘅話咧，都唔好意思啊。個但係都有歡迎，有歡迎大家有我哋7日之內呢個有到嗰個4月份啊，4月5號，我哋有做回向嘅儀式。上晝喺10點開始有靜坐1個鐘頭，跟住11點我哋就有念經，念寶石經、慈悲經同埋 Dhammacakkappavatana สูตร。念完經之後，我哋就做回向嘅儀式，喺清明節嘅日子。跟住咧，我哋就供養มัตตกะภัตตาหาร，跟住就接受僧團念經祝福大家，同埋倒水回向功德俾先人。呢個係每一日每一日嘅流程。所以呢，請大家抽時間入嚟，咁我哋一齊做功德，跟住回向功德啦。咁今日就嚟到呢度，龍飛同大家隨喜功德啦。 ก็ลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกๆท่านนะ เดี๋ยวเราตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติเป็นที่รักของเรานะ ก็ขอเชิญ ก็請大家啦，倒水回向功德俾先人。冇水嘅話咧，大家都要讓心，好似水係一樣，水係透明，係乾淨，有嗰個好似我哋嘅心啊，好似我哋嘅心都好似係水係一樣。我哋憶念我哋做咗嘅功德，跟住咧，我哋功德喺我哋心嘅中間，跟住越嚟越諗功德，我哋嘅心越嚟越純潔，越嚟越光亮，越嚟越透明。跟住我哋就把所有嘅功德、慈悲心回向分享俾我哋祖先、親戚朋友、所有嘅恩人、冤親債主、父母親，以及到所有嘅眾生啦。 Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayaṃ Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito petāna pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ก็ขอเชิญ ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกๆ ท่านนะ เดี๋ยวเราตั้งใจกราบพระบูชาพระรัตนตรัย 跟住請大家啦，我哋又讚揚佛法僧三寶，念三寶經。 Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddho me nātho. พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammo me nātho. พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Saṅgho me nātho. พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกราบพระอาจารย์และคณะสงฆ์ได้พร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกราบพระประธานได้พร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะคะ สาธุ สาธุ Hãy sum lưỡi pin chui hế cung tác. สาธุ สาธุ กราบนิมนต์หลวงพี่ตามอัธยาศัยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณหลวงพี่แล้วก็น้องๆ ทุกรูปเลยนะครับ สาธุ